Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Хӗрӳ тапхӑр керменте Шупашкарти Салют культура ҫуртне юсама пуҫланӑ. Сумлӑ та яваплӑ. Чӑваш Республикин саккунне малашне ял старости ӑнлав кӗртеҫҫӗ. Тӑрӑ шыв ҫине кӑларакансем, ыр ӗҫ тӑвакан хастарсем наркотик сӗнекен вӑрттӑн рекламӑсемпе кӗрешеҫҫӗ. Тыр-пул пухма пуҫланӑ. Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсем типӗ ҫанталӑк тивлечӗпе пӗрчӗ ҫумне пӗрчӗ хушса кӗлете ӑсатма васкаҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри аграрисем 600 000 тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пуҫтарса кӗме палӑртнӑ. Вырмана пӗрремӗш тухакансем, Елчӗксемпе Ҫӗрпӳсем. Пирӗн корреспондент Елизавета Зайцева паян Ҫӗрпӳ районӗнчи ӗҫҫипе паллашрӗ. Уй-хирте ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Тыр-пула вӑхӑтра пуҫтарса кӗртни тухӑҫа упраса хӑварма пулӑшать. Кунта вӑрлӑх пахалӑхӗ те пӗрремӗш вырӑнта. Водорстрой хуҫалӑхра, сӑмахран, кашни гектартан вӑтамран 25-30 центнер тыр-пул пуҫтарса илеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче тыр-пулсене пуҫса кӗртмелле 4800 гектар. Канашка районта тепӗр 600 гектар. 5400 гектар пуҫтармалла. Вот халӗ уркӑнан те эпир вырсарни кунах тухасшӑнччӗ, но тухрӑмӑр, ҫӑмӑр пулчӗ те, тухрӑмӑр, вот ӗнер тухрӑмӑр. Ӗнер тухса влажность 18, паян тата 16 патнелле влажность парать уже. Сушилка пирӗн пысӑк, 50 тонна сехетне сушилка пур. Иртерех тухса маларах пуҫтарса кӗртсе кӗркунне тата йывӑртарах пулать, ирхине сывлӑм пулать, кун тӑршшӗ кӗске. Ҫавӑнпа иртерех пуҫлас тесе уборкӑна тытнапӑр эпир. Ҫанталӑк аван чухне уй карапӗсем тӗттӗмленичченех хирте ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курни ӗҫ хӑвӑртлӑхӗпе танах тыр-пул тупӑшне те витӗм кӳрет. Шанса тӑратпӑр, сирӗн те вырма ӗҫсем кӑҫал лайӑх пуласса, ытти хуҫалӑхсем те вӑхӑтра ӗҫсене туса пырса кӗрхи культурӑсене акса хӑварса килес ҫул валли пирӗн уже 2019-мӗш ҫул валли фундамент лайӑх хурса хӑварас. Тата кӗрхи кӑҫал ытларах акасшӑн. Комбайнсем тырра ҫапса тӗшӗленӗ хыҫҫӑн механизаторсем улӑма тӗркене пӑчӑртаҫҫӗ. Улӑма пуҫтарнӑ лаптӑка ҫийӗнчех сухалаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн кӗрхи культурӑсене акма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе вырма вӑхӑтӗнче йывӑрлӑхсем ҫук. Пачах ҫумӑр ҫуманни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Ҫӗр ытла типсе кайнӑ. Ҫитес вӑхӑтра комиссипе тухса пӑхатпӑр. Чӑнах та ҫӗрсем типӗ паян. Ку ҫӗрулмине те аталанма чӑрмав кӳрет паянхи кун. Ҫавӑн пекех сахӑр кӑшманне те, Выльӑх кӑшманне те аталанма памасть. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ каярах юлса акнӑ ҫурхи культурӑсем паянхи кун как раз ҫак тырӑ пучахӗсем тулнӑ вӑхӑт, тырӑ пӗрчисем тулнӑ вӑхӑт, шыв ҫитмесен унта та ҫухатма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри кайран ял хуҫалӑх предприятийӗсем ҫухатӑвӗсене бюджетран компенсировать тӑвас пулсан ӗнтӗ ҫак укҫине, ҫухатнӑ укҫине. Ҫавӑнпа пирӗн ӑна тӑвас тесен республикӑра чрезвычайлӑ лару лару-тӑру йышӑнмалла пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Ларура пӗтӗмпе 24 ыйтӑва шӗкӗлчеме тиврӗ. Вӗсенчен пӗри ял старостисене пырса тивет. Кун пирки тӗплӗнрех каласа паратпӑр халех. Чӑваш Республикин саккунне малашне ял старости ӑнлав кӗртеҫҫӗ. Кун пирки республикӑри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче юстици министрӗ Наталья Тимофеева пӗлтерчӗ. Пурмиссем ялсенте 90-мӗш ҫулсенче пуҫланса каяҫҫӗ. Паянхи куна республикӑра 2000 яхӑн староста хӑйсен ирӗкӗпе тӳлевсӗр ӗҫлет. Судпа айӑпланнӑ, ӗҫлеме пултарайман, патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакан ял старости пулаймасть. Ҫак тилхепене алла тытсан сахалтан та икӗ ҫул, ҫав вӑхӑтрах пилӗк ҫултан ытла мар халӑх ыйтӑвӗпе чупма лекӗ. Ҫакӑн пирки ял тӑрӑх тытӑмӗпе ӗҫ йӗркине ҫирӗплетекен хутра палӑртса хӑвармалла. Саккунпа статуса ҫирӗплетнин пурмиссен ӗҫӗн тухӑҫлӑхне, вырӑнти ыйтусене татса панӑ чухне вӗсен сӑмахӗн витӗмне ӳстерессине палӑртрӗ министр. Чӑваш Енри ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, производствӑри инкексен хисепӗ ҫулсерен чакса пырать. Ку лайӑх пулӑм, анчах ҫакӑ ӗҫ сыхлавӗпе ирттерекен мероприятисене чарса лартмаллине пӗлтермест. Ҫавӑнпах ӗнтӗ министр ӗҫ сыхлавӗн тӑкакӗсене саплаштарма уйӑракан укҫа-тенкӗ виҫине ӳстерсе пымаллине, ҫынсене ӗҫ сыхлавӗн правилисене вӗрентмеллине, ӗҫ условийӗсене хаклассине вӑйлатмаллине, профилактика мероприятийӗсене ирттермеллине палӑртрӗ. Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен пур ӗҫ вырӑнӗ те ятарлӑ хаклав витӗр тухмалла. Ку енпе тимлекен республикӑри ултӑ организацин ҫеҫ ҫакна тӗрӗслеме ирӗк пур. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче ял сӑн-сӑпатне илемлетес тесе юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри 13 муниципалитет ялсене хӑтлӑлатмалли 231 проект хатӗрленӗ. Кунта культура ҫурчӗсене ҫӗнетнинчен пуҫласа. пуҫласа ача-пӑча вылямалли лапам йӗркелесси таранах пур. Республикӑри Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсене пурнӑҫа кӗртме бюджетра 137 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев. Паян следовательсем хӑйсен професси уявне палӑртаҫҫӗ. Кӗрекене ларас вырӑнне вара ҫак ҫур ҫулта туса ҫитернӗ ӗҫсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ултӑ уйӑхра кӑна вӗсен алли витӗр 2500 ӗҫ тухнӑ. Вӗсенчен 844 пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. 600 аллӑшне тӗпчесе вӗҫленӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан коррупципе ҫыхӑннисем икӗ хут йышланнӑ. 165 ӗҫре 48-шне суд йӗркипе татса панӑ. Вӑл шутра ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменнисем те пур. Ҫапла следовательсем тӑрӑшнипе ӗҫ халӑхне 13 миллион та 300 пин тенкӗ тавӑрмалла тунӑ. Шупашкарти Салют культура керменӗнче хӗрӳ тапхӑр пырать. Кунта иртнӗ уйӑхра юсав ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Вӑл мӗнле шайра пулнипе тата кунта ӗҫлекенсемпе пирӗн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ пекех Салют культура керменӗнче сезон «Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем» фестивальпе хупӑннӑ. Тепӗр кунах кунта юрӑ-кӗвӗ янрас вырӑнне мӑлатукпа шаккани тата пӑрапа шӑтарни илтӗнме пуҫланӑ. Юсав ирттерме хула хыснинчен 3 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Халӑх ҫӳремелли вырӑна, пысӑк зала, салтӑнса тӑхӑнмалли тата хатӗрленмелли пӳлӗмсене юсама кайӗ ҫак нухрат. Эпир кануран тухрӑмӑр та тӗлӗнсе каймалла питӗ пысӑк ӗҫ куртӑмӑр. Пире ҫакӑншӑн питӗ эпир савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ачасемпе питӗ савӑнаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн кунта темҫе тӗрлӗ пӳлӗм пулать артистсене валли. Кермене юсаса ҫӗнетекенсем 10 ытла ҫын кашни кунах тӑрӑшаҫҫӗ. Алӑ усса ларма вӑхӑчӗ те ҫук. Салют алӑкӗсем ҫитес уйӑхра юрӑ-ташӑ ӑстисем валли уҫӑлмалла. Шупашкар хула кунӗнче кунта пысӑк уяв иртмелле. Ӗҫлетпӗр кунта эпир виҫҫӗмӗш эрне. Малтанах грунтовать турӑмӑр, унтан штукатурить турӑмӑр, халь шпаклевать тӑватпӑр, кайран грунтовать тӑватпӑр, курить тӑватпӑр, грунтовать тӑватпӑр, сӑрлатпӑр. Ир пуҫласа каҫченех ӗҫлетпӗр. Керменте юсав ирттерни пӳлӗмсемпе залсен сӑн-сӑпатне улӑштарнисӗр пуҫне тата тепӗр ҫивӗч ыйтӑва та татса пама май парать. Сцена патне пыракан кӑритур кунта пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса тӑман иккен. Юсав ирттернӗ хыҫҫӑн перекетленекен укҫапа вара ҫемҫе сӗтел-пукан туянма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров. Чӑваш наци вулавӑшӗнче Шупашкар хула администраци пуҫарнӑ ҫӗнӗ проекта сӳтсе яврӗҫ. Ун тӗллевӗ наркотиксемпе ӑс-тӑна аркатакан япаласем сӗнекен пытанчӑк рекламӑсемпе кӗрешесси. Сывӑ хула проект ҫынсене сиенлекен япаласемпе кӗрешекен юхӑмсенчен тӑрӗ. Паянхи куна наркотик сӗнекен вӑрттӑн рекламӑсене чакарассипе тӑрӑшакан уйрӑм ӗҫлесе кайнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ хула урамӗсенчи наркӑмӑш эмелӗн рекламисене пӗтересси. Эпир паян Шупашкарта ҫӗнӗ проект яратпӑр. Вӑл «Сывӑ хула» ятлӑ. Ҫак проектра эпир волонтерсем пуҫтартӑмӑр. Вӗсем хулара ҫӳресе наркотик рекламине шыраса ҫӳреҫҫӗ. Ҫак япала вӑл ҫӗнӗ мар. Ҫак енпе тӗрлӗ хуласенче ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн интернетра эпир ҫынсенчен информацине пуҫтаратпӑр, анчах та лайӑхрах хамӑр шыраса ҫӳресессӗн. Ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе урамсене наркотик рекламисене шырама ахаль кӑларман. Вӗсем ӑҫта вырнаҫнине влаҫ органӗсемпе пуҫаруллӑ ҫынсем те пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Анчах та тасатса тирпейлемелли ӗҫсене пуҫлӑхсем нумай чухне ҫурт-йӗр пӑхса тӑракан компанисене шанса параҫҫӗ. Ҫавна пула реклама темиҫе эрне те ҫынсен куҫӗ умӗнче тӑма пултарать. Сывӑ хула проекта хутшӑнакан ырӑ ӗҫ тӑвакансем Аня Смирнова пекех наркотик сӗнекен рекламӑсене шыраса тупса хуратса пырӗҫ. Я полностью поддерживаю эту акцию. Ҫакӑн евӗр ӗҫсем ирттернишӗн эпӗ питӗ кӑмӑллӑ. Сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма тӑрӑшатӑп. Эпӗ Шупашкар хулине спортпа туслаштарассишӗн тӑрӑшатӑп. Ҫавӑнпа та ман шутпа кунта ҫакӑн евӗр рекламӑсем пулмалла мар. Шел пулин те, ҫакӑн евӗр рекламӑсем ытларах ачасене илӗртеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ушкӑнсем хула урамсенче наркотикӑн вӑрттӑн реклама пуррипе ҫуккине икӗ эрнере пӗр хут палӑртса тӑрӗҫ. Паллах, паянхи куна ку ҫителӗклӗ мар. Интернет уҫлӑхӗнче те наркӑмӑш эмелӗсене сутакан пӗлтерӳсем сахал мар. Вӗсемпе тепӗр икӗ эрнерен кибердружина кӗрешме тытӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев. Республикӑра кайӑк-кӗшӗк грипӗпе кӗрешеҫҫӗ. Ун валли ятарлӑ комисси те йӗркеленӗ. Ветеринарсем ҫынсене килти кайӑксенче иккӗлентерекен улшӑнусем асӑрхасан е вилсен кун пирки шикленмесӗр хӑвӑртрах пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк грипне тупса палӑртни 3 районтан та каҫса кайрӗ. Паянхи куна Елчӗк, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ, Комсомольски, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче 9 вырӑнта грипп вучахӗ пулнине ҫирӗплетнӗ. Чир малалла ан аталантӑр тесе республика шайӗнчех тимлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн 2018-мӗш ҫулхи июлӗн 17-мӗшӗнчи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн районсенче нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗн вучахӗсене тӗп тӑвассипе республика хыснинчен 300 ытла пин тенкӗ уйӑрнӑ. Патӑрьелсем кун валли 140 пин тенкӗ яхӑн тӑкаклӗҫ. Каҫалсене 180 пин тенкӗ майлӑ куҫӗ. Шӑпах ҫак икӗ районта халӗ уйрӑм ҫынсен чӑх-чӗпне, хур-кӑвакалне пуҫтарса илессипе тимлеҫҫӗ. Пӗр килограмм чӗрӗ виҫешӗн 55 тенкӗ те 60 пус тӳлӗҫ. Вунӑ штук ҫӑмарташӑн вара 29 тенкӗ те 70 пус параҫҫӗ. Карантин тесе палӑртнӑ ҫӗрте ятарлӑ комисси ӗҫлет. Вӗсене пуҫтарса илнӗ хыҫҫӑн районти ветеринари служби ӗҫченӗсем кайӑк-кӗшӗк усранӑ хуралтӑсене, вырӑнсене дезинфекцилеҫҫӗ. Пуҫтарса илнӗ чӗрӗ кайӑк-кӗшӗке тата ҫӑмартисемпе аш-какайне ветеринарипе санитари йӗркине пӑхӑнса ҫунтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Пурнӑҫ урапинче ӳксе юлас мар тесен саккунсене пӗлсе тӑмалла, улшӑннисене уйрӑмах. Ирӗкпе яваплӑх кӑшӑлӗнче ҫӗнӗлӗхсемпе Гарант компани паллаштарать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Пурнӑҫпа вилӗм чиккинче тӑракан тус-тӑвана пӑрахса хӑварма юрамасть. Ҫавӑнпа та малашне операци сӗтелӗ ҫине лекнисен хурӑнташӗсене те реанимаци уйрӑмне кӗме ирӗк параҫҫӗ. Проект не содержит. Кун пек чух хурӑнташ шутне кама кӗртмеллине саккун хальлӗхе татӑклӑн палӑртман. Унта реанимацине лекнӗ ҫыннӑн ашшӗ-амӑшӗ, ҫемйи пулать ахӑртнех. Кӑна Раҫҫейӗн Сывлӑх сыхлав министерстви Патшалӑх Думин иккӗмӗш вулавӗччен татса памалла. Будет Минздрав России. Чирленине ҫирӗплетекен хутсене электронлисемпе улӑштарни халӑх хӑнӑхса пырать. Ҫав тӗслӗхпе халӗ ӗҫ кӗнекисене те тепӗр 2 ҫултан хута ярасшӑн. По замыслу авторов Ҫак ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртсен ӗҫпе тивӗҫтерекенсене те, вӑй хуракансене те ҫӑмӑлрах пулмалла. Ӗҫ вӑхӑтӗнчи пӗр-пӗр тапхӑр е улшӑннӑ пулсан ӗҫ вырӑнӗ пирки калакан хыпар ҫухалмалла мар. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курас текенсене те ӑҫта, хӑҫан, мӗн чухлӗ ӗҫленине ӗнентермелле мар. Укҫана пӗр карттӑран тепӗр карттӑна куҫарнӑ чух налук тытса юлаҫҫӗ тенине ӗненмелле мар. Енчен те укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшӗнче хурӑнташсем хутшӑнаҫҫӗ пулсан, укҫа-тенкӗне парнелӗх параҫҫӗ пулсан. Мӗн те пулин сутса е ӗҫ тунипе сӗтев кӗрсен кӑна налук хуралҫисене тупӑш ҫӑлкуҫӗ пирки каласа памалла.